بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹو بگن وتھ آئی وڈ لائک ٹو کال شیخ منیر احمد راشدی فار دا ریسائٹیشن آف دا گلوریس قرآن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. جزاك الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخ. آپ کی بہت بہترین قرأت کے بعد ہم پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. ایز یو نو ٹوڈے وی آر ہیونگ دس پروگرام کالڈ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ. اسٹیٹسٹکس کے حساب سے تھامس رائٹر کا سروے ہوا کہ وچ از دا موسٹ ڈینجرس پلیس ان دا ورلڈ فار ویمن, اور پتہ یہ چلا کہ انڈیا نمبر ون پہ ہے. 2013 میں جب یہی رپورٹ شائع ہوئی تھی اس میں بتایا گیا تھا کہ انڈیا رینک نمبر 4 پہ ہے, اور ہمارے نامو صاحب نے اس کو بڑا پرچار کیا تھا اس کا کہ فورتھ موسٹ ڈینجرس پلیس ان دا ورلڈ فار ویمن کانگریس کے راج میں. خیر آج 2018 ہے اور اس سال رپورٹ میں ہم نے فرسٹ رینک حاصل کر لیا ہے, تو ویل ڈن ٹو دس یو نو گورنمنٹ اینڈ ٹو دس سسٹم آف گورننس کہ آگے بڑھ رہے ہیں اور یہ پرابلمز ہمارے آگے بڑھتے ہی جا رہے ہیں.
مشن پاسبل جس نے یہ پروگرام کو آرگنائز کیا ہے، یہ نان پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے۔ مشن پاسبل جسٹس اور رائٹس کے لیے کام کرتی ہے، جو بھی مظلوم ہوتے ہیں، اپریسڈ ہوتے ہیں، ان کے لیے جسٹس اور رائٹس کے لیے کام کرتی ہے۔ الگ الگ پروگرامس کیے ہیں، روڈ شوز کیے ہیں، پریس کانفرنسز کیے ہیں ڈرگ ابیوز کے اوپر، سبرمنیم سوامی کے خلاف کارروائی کی گئی تھی، لو جہاد کے معاملے میں پروگرام کیا، پریس کانفرنس کیا، جب مدرسے کے بارے میں جھوٹی تہمتیں لگائی گئیں تو یہی مشن پاسبل پریس کانفرنسز کے ذریعے لوگوں کو بتایا گیا کہ یہ مدرسہ جو ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے دینی تعلیم کی جگہ ہے، نہ کہ یہ ساری غلط کاموں کی۔ اور بعد میں وہ سارا پتہ چلا، اور یہاں تک کہ وہ فیس بک پیج جس پہ اس نے سب بھڑکایا تھا، وہ فیس بک پیج بھی اس کا بند ہو گیا۔ یہ جو ٹاپک ہے آج کا، دلی میں نربھیا ریپ کیس ہوا، 20 سال کی ایک اسٹوڈنٹ، اس کے بعد میں حال ہی میں آگرہ میں ایک 15 سال کی لڑکی سنجلی نام کی، اس کے ساتھ اسے جلا دیا گیا۔ اس سے پہلے تقریباً 1 سال پہلے آصفہ نام کی 7 سال کی بچی کے ساتھ جموں اور کشمیر میں ریپ کی گھٹنا، 3-4 دن مسلسل بھیڑیوں کے بولنا، مطلب اس مائک میں بول نہیں سکتا کیا ورڈز یوز کرنا چاہتا ہوں میں۔ اور ابھی حال ہی میں میسور میں 2 کیسز آئے ہیں، اتفاق سے دونوں لیڈیز کا نام گورما ہے۔ ایک گورما ہے 67 سال کی، 67 years old، جن کا پوتا جو 35 سال کا ہے، اور بیٹا 87 years old، ویری اولڈ لیڈی، نیئرلی 90 years old۔ اس عورت کے ساتھ، اس مظلوم عورت کے ساتھ انہوں نے بہت ان کو مارا ہے، پیٹا ہے، پراپرٹی کرانے، خود کے بیٹا، خود کا پوتا۔ یہ سوسائٹی کا حال ہے آج۔ اور ایک گورما اور ہے جو 24 سال کی ہے، میسور ڈسٹرکٹ کی، 2 مہینے پہلے کی بات ہے، اس کو اس کے 2 سال کے بچے کے ساتھ جلا دیا گیا، یا خود اس نے اپنے آپ کو جلا لیا، یہ ڈاوری ہراسمنٹ کا بتایا جاتا ہے۔ تو یہ ساری پرابلمز جو ہم آج فیس کر رہے ہیں، ان پرابلمز کو ہمیں احساس ہوا کہ ان پرابلمز کو ایڈریس کرنا چاہیے اور لوگوں کو اس کے بارے میں بتائیں۔ اور اس کی جو جھوٹی فیلسی ہے، بہت بڑا جھوٹ ہے یہ، اس کو انشاءاللہ کلیریفائی کرنے کے لیے یہ پروگرام رکھا گیا۔ تو میں انوائٹ کروں گا بردر یونس کو، بردر یونس احمد پروفیشن سے ایک انجینئر ہیں۔ آئی لائک ٹو ریکویسٹ ہم ٹو کم اینڈ اسپیک آن دا ٹاپک گیون ٹو ہم، آئی تھنک دیٹ از حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، وی پریز اللہ سبحانہ وتعالیٰ، وی تھینک ہم فار آل ہز بلیسنگس، وی آسک اللہ سبحانہ وتعالیٰ ٹو سینڈ بلیسنگس اینڈ سیلیٹیشنس اپان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مے ہی بلیس ہز فیملی، ہز کمپینینس، اینڈ مے ہی بلیس ایچ ون آف ہز، آمین۔ آئی گیٹ اسٹارٹڈ بائی شیئرنگ فیو ہنٹس اباؤٹ اے گریٹ وومن اسکالر آف اسلام، اینڈ یو نیڈ ٹو گیس who that is. I don't say it out loud till I provide all the hints, inshallah. Number one, it is reported that about 1/4 of the body of the Islamic knowledge was transferred to us through her. Number two, she was given the title As-Siddiqa. Number three, traditional and contemporary scholars say that she was the most fluent and eloquent of her time. The greatest of the Sahaba used to reach out to her for clarifications in matters of deen. Number five, she is considered as one of the greatest scholars among the women of the Ummah. Number six, she has narrated the most ahadees among women. Number seven, there is no book of tafsir or hadith that doesn't mention her name. Number eight, the Prophet sallallahu alaihi wasallam used to receive revelations while he was with her. She was given glad tidings of paradise during her lifetime. Amr bin al-As radiyallahu anhu asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam as to who is most beloved to him. The Prophet sallallahu alaihi wasallam gave her name. This hadith occurs in Sahih Bukhari. The Prophet sallallahu alaihi wasallam passed away with his blessed head on her lap, and that's where he was buried. The verse of Taimum in Surah An-Nisa was revealed due to her. That has been one of the blessings we got via her. And lastly, she was exonerated by Allah in Quran in Surah An-Nur. Any guesses as to who is this great woman scholar we are talking about? So it is none other than
Aisha bint Abi Bakr, Ummul Mumineen. Right? That brings me to my topic, Aisha radhiyallahu anha, the scholar of Islam. I have been given about 8 minutes, and inshallah I'll stick to my schedule. Aisha radhiyallahu anha was not only the earliest reporters of the sayings of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, but also a great source for conveying his private family life. That's because of her close association with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Right? You know, she used to live with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, so she had access to the Prophet sallallahu alaihi wasallam all the time, and she could ask him sallallahu alaihi wasallam questions which, you know, perhaps out of modesty or whatever, right, others could not ask. Her marriage was a schooling through which she was prepared as a spiritual guide and teacher to the whole world. Regarding her superiority over others, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, the superiority of Aisha to other women is like the superiority of sarid to other kinds of food. Again, this hadith occurs in Sahih Bukhari. Sarid is one of the delicacies in Arabic cuisine, made of meat and bread. Basically, Prophet sallallahu alaihi wasallam was trying to bring out how superior she was when as compared to the other women of the Ummah. As a scholar, she was widely acknowledged and respected, just not by women, but also by men. Right? Many companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, including the Khulafa Rashidun, used to go to her to seek Islamic knowledge, to get their doubts clarified. She was a source of Islamic knowledge for every individual. Those who were not able to visit her used to send their envoys or send letters inquiring about whatever, you know, the questions they had. Alhamdulillah. There are just endless statements that we could go on that, you know, exhibit or manifest the superiority, the scholarship of Aisha radhiyallahu anha. One among them is regarding her exceptional knowledge. It is reported that Az-Zuhri said that Aisha radhiyallahu anha was the most knowledgeable of people. And if the knowledge of Aisha radhiyallahu anha was put on the right scale, and the knowledge of all of the other women was put on the left scale, the scale of Aisha radhiyallahu anha would be heavier. So stupendous was her knowledge, so stupendous was her practice of the deen. Alhamdulillah. It is reported that she had an effective knowledge of the Arabic language, Arabic prose, poetry and history, and the science of genealogy, which her father, Abu Bakr radhiyallahu anhu, was an expert on. After the death of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiyallahu anha's home became the center of learning. Men, women, young and old, they used to visit her in order to benefit from her knowledge. With regards to the breadth and the depth of the knowledge that she had, Az-Zubair bin al-Awwam radhiyallahu anhu said that he never saw anyone more knowledgeable than Aisha radhiyallahu anha with respect to the Quran, with respect to Islamic law, with respect to poetry, with respect to hadith narrations, with respect to laws of inheritance, with respect to historical events, and even in medicine. How in medicine, she used to memorize the remedies that the Prophet sallallahu alaihi wasallam used to give her when she fell ill. And also, she used to memorize the remedies that the Prophet sallallahu alaihi wasallam used to suggest to the sick people visiting her. Means she had exceptional memory. Right? She was in fact unique, since she was the greatest woman scholar among the companions. That being said, as the mother of the believers, she naturally became a standard of excellence and an example to be followed by other women. It was during the course of her marriage that, amongst other battles, the battles of Badr, Uhud and Khandaq were fought. These were the three major battles against the Quraysh that shifted the balance of power out of the hands of the disbelievers and into the hands of the Muslims. Though Aisha radhiyallahu anha was quite young, she did participate in these battles in the form of, you know, reaching out to the wounded, in the form of providing water to the Muslim warriors and all that. So it is just not Islamic knowledge and conveyance of Islamic knowledge, knowing of Islamic knowledge, but she has been active in the battlefield as well to the limits that she could. Her sound scholarship in Islamic disciplines includes, but not limited to, hadith, tafsir, fiqh, literature and poetry. Today we may take Aisha radhiyallahu anha not only as a pious example, but follow her intelligence, her curiosity and her reasoning. For want of time, there are ample reasons why we are stating that she was intelligent. She had critical thinking. Why she was curious, right? But, you know, due to want of time, I'm not going to the examples, but she was all of this. Right?
and she has narrated more than 2000 ahadith in again in various areas, like in the areas of wahi, in the areas of matters of aqidah, in the areas of ablution, ghusl, on menstruation, on prayers, on funerals, on zakah, on hajj, on trade, on inheritance, etc. I mean, if you see, right, I mean, from all this, what we see, she was a multifaceted personality. I mean, she just not one skill that she possessed. Her skills were multifaceted. In the last few minutes, we have heard few beneficial points about Aisha radhiyallahu anha's knowledge and scholarship. Now, I'll come to a few concluding remarks, inshallah. Number one, how many of us strive for excellence in what we do? Yes, we do a lot of things. We put our hands here and there on multiple things. So how many of us have strived to be strive for excellence in whatever we do? I mean, that is what we have to look forward to. Because it just, we should not be, you know, an also ran. We also lived. We also studied. No. We have to pick an area, athletics, sports, anything. We have to pick and reach a level of expertise, reach a level of standard that we are where we are looked up into. I mean, Allah has blessed each one of us with a special skill. It's just that, you know, we have to break our boundaries, our mental blocks, and put in efforts to reach the station that perhaps Allah has decreed us for. Number two, how many Muslim men today would seek consultation from a woman if she has more piety and knowledge than themselves? How many Muslim men today respect their wives, daughters, or anyone in the society for their knowledge and caliber, irrespective of the gender? How many Muslim women today are authorities of religious knowledge and texts? Something we need to ponder upon and act upon as well, inshallah. Aisha radhiyallahu anha taught the Muslim community and educated both Muslim men and women. She showed Muslims that a woman could have a role in society as a scholar and teacher and maintain her modesty at the same time. Contemporary Muslim women can maintain her modesty and at the same time shine, excel in every aspect of life, inshallah. A wife, a student, a scholar, a jurist, and a poet, Aisha radhiyallahu anha, Ummul Mumineen, definitely combined her activism with scholarship and spirituality and will remain a role model to the end of time. After hearing to all this, there should be no doubt in our minds that Beti Bachao and Beti Padao have long been the legacy of Islam. No one, no faces, nobody needs to come and teach about, you know, the need to save our betis and save our, you know, educate our mothers and daughters and sisters. But can we rest on our past glories? Definitely no. That is perhaps that is a big problem with us, where we want to rest on our past glories. So there is a dire need for us to get educated ourselves, to educate our daughters, and you know, make them excel in some field. It should not stop at like a 12th standard or at a graduation. They should go ahead and do something, achieve something in life. And the whole society, their parents, their family, their husbands, their brothers should support them, inshallah. That's when this can be achieved. A single woman by herself cannot do, right? Lastly, my dear brothers and sisters, I'd like to leave you with a thought. We will be remembered not for what we consume, but what we leave behind. I repeat, we will be remembered for not what we consume, but what we leave behind. I leave you with a question. What is it that you want to leave behind? And of course, the work done with ikhlas, with sincerity, for the sake of Allah Ta'ala. Jazakumullahu khairan for your patient hearing. Barakallahu li wa barakallahu feekum. Wa akhir du'ana alhamdulillahi rabbil alameen. Jazakallah. Jazakallah khairan, Brother Yunus Ahmed. Our next speaker is Brother Amin Khan, who's an entrepreneur, social activist, and an active member of the Muslim Industrial Association. Inshallah, I'd like to request him to come and give his talk on his topic. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yahan aake hame judne ka maqsad beti bachao beti padhao khali ek slogan ban ke reh gaya shayad. Kai ko bole to Safina Khan aur Umayya Khan jo Goa mein exam likhne gaye the NEET, uske waste unhon hijab pehen ko rakhe the bol ko unko check karna bol ke unko exam nahi nikle diye. Hijab pehnti bol ke hamare musalman auratan unko exam nahi likhe diye to bachchiyan bhi exam nahi likhe. Hame public mein hijab nikal ke hame exam likhna nahi pasand karte bol ke unko exam hi likhe nahi.
ایسے ہی واپس آ گئے انہوں. پھر ٹویٹر میں ایسا ان کا سب ان کے ساتھ ایسا ہوا بول کے سب کے ساتھ شیئر کرے. وہاں سے تھاٹ ہوا کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کر کے بولتی ہیں پورے انڈیا میں, سب سن رہی ہیں ہمیں, پھر عمل نہیں ہو رہا ہے بول کے. پھر اس سے پہلے ہمارے جو فرسٹ مسلم ٹیچر انڈیا میں 180 سال پہلے, جہاں پہ وہ زمانے میں خالی بمنا ان کو ان کو خالی نالج رہنا, دوسرے کو کون بھی پڑھنا نہیں بول کے جب تھا, ویسے وقت میں فاطمہ شیخ بول کے واز دی فرسٹ مسلم ٹیچر. انہوں دلت کو سب کو انہوں پڑھائے. ان کے ساتھ ساوتری بائی بول کے, ساوتری بائی بول کے واز دی فرسٹ ٹیچر انڈیا میں. ان کے ساتھ فاطمہ شیخ, انہوں دو جنے مل کو دلتاں کو پچھڑیاں کو سب پڑھائے, پورے اسکول اسکول جا کو پڑھائے. بعد میں دو گاؤں میں سب تمہیں پڑھنا پڑھانا یہ سب کرنا نہیں, یہاں سے گھر گھران چھوڑ کو چلے جاؤ, نہیں کر کو بولے تو کیا تم کیا میں کیا تب کرتی ہوں بولے تو انہوں سب ڈر کو گھران چھوڑ کو چلے گئے. گھران چھوڑ کو ان کے بھائی ان کی مدد کرے, کہاں وہاں بہت دور نہیں, یہاں سے 800 کلومیٹر 1000 کلومیٹر پونہ میں, وہاں جا کے ان کے بھائی کے ساتھ انہوں بھائی کی سہارا دیے ان کے ان کو. پھر انہوں اسکولس چلائے وہاں سے اسٹارٹ کرے. کسے مدد کرے بولے تو ہمارے دلت بھائیوں کے واسطے اسکولس کھول کو وہاں سے ان کو پورا ایجوکیشن دیے. یہ تھی حالت 180 سال پہلے. اب یہ سچویشن ہے کہ بچیاں اسکول کو گئے تو نیٹ کو گئے تو ایگزام نہیں لکھنے دے رہی. یہ کئی کو ہو رہا ہے ہمارے ساتھ, کیا واسطے ہو رہا ہے بول کے ہمیں بھی تھوڑا سوچنا پڑتا ہے اس کے بارے میں. اسے نیکسٹ ہمیں کئی سال لے جا سکتے ہیں بولے تو, ہمارے جو بچیاں ہیں ان کو سیلف ریسپیکٹ پہلے انہوں, نیکسٹ ہمارے فیوچر جنریشن ان سے ہے بول کے ان کو ریسپیکٹ دے کے انہوں کیا بھی کر سکتے نہیں, سب کچھ کر سکتی ہیں, سب پڑھ سکتی ہیں, ہر چیز ڈاکٹریٹ سے لے کے ہر چیز ٹیچر بن سکتی ہیں, ڈاکٹر بن سکتی ہیں, یہ سب کر سکتی ہیں بول کے ان کو سیلف ریسپیکٹ دے کے انہوں جو بھی نہیں ہوتا بول کے نہیں سب کچھ ہو سکتا ہے ان سے بول کے سیلف ریسپیکٹ دے کے ہمیں ان کو آگے بڑھائے تو انشاءاللہ اور کامیابی ملتی ہے. اور والد کا, اس میں والد کا بہت بڑا سپورٹ ہو سکتا ہے. والد جیسا سوچتے ہیں کہ والد میں پورے والدہ دیکھ لیں دے, ان کی امی دیکھ لیں دے, ان کی امی بات کر لیں دے, کیا ہے سبند میں مجھے بولیں دے بولے تو, ایسا آج کا ٹرینڈ میں نہیں ہے. آج کا ٹرینڈ کیسا ہے بولے تو والد بچہ سے بات کرنا پڑتا ہے کہ کیا ہے کیسا ہے سچویشن, ان کے ساتھ کیا حالت ہو رہی ہیں, کیسا ہو رہی ہیں بول کے ایسا کلوز فرینڈس کے سر کا بات کرے بولے تو ہمارے بچیاں بھی کلوز ہو کے ان کے والد کے ساتھ پرابلمس کیا ہے کیسا کیا ہے کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے آ رہی ہیں جا رہی ہیں تو کیا ہو رہا ہے بول کے سمجھ سکتی ہیں, سمجھ رہی ہیں, سمجھ کو بولتی ہیں. نہیں وہ ڈسٹینس مینٹین کر لیے میں والد میں ایسا اگر کو بول کو ڈسٹینس مینٹین کر لیے بولے تو وہ کیا بھی بولتے نہیں, بعد میں ان کو کون دوسرا ان کا سنتا ہے کہ کون سنیل پرکاش کون سنتا ہے کہ ان کو سناتی ہیں. بعد آج کا ماحول کیسا ہے آپ سب کو معلوم ہے آج کل کیا ہو رہا ہے بول کے. اور ایک کیس اسٹڈی آئی تھی, ایک کیس اسٹڈی آئی تھی, یہ ہوا کہ ایک بچی جو ہے شادی نہیں کرنا چاہتی بول کے, بعد میں جب اسے کاؤنسل کرے شادی کیوں نہیں کرنا چاہیے, بہت وقت گزرا میں شادیش نہیں کرنا چاہتی بول کے بیٹھی تھی, بہت وقت گزرا اس کے بعد اس کے پورا اسے سائیکیٹرسٹ کے پاس جا کے سب کاؤنسل کرے بول کے پورا جب تحقیق کرے تب یہ معلوم ہوا کہ ان کو بچی کو شادی کرنے انٹرسٹ نہیں ہے, عورتوں کے ساتھ رہنے سے بہتر ہے شی از انٹرسٹیڈ. کیا ریزن بولے تو جب انہیں شی واز ان چائلڈہڈ بچپن میں کون کی اس کے ساتھ ابیوز کر رہے تھے کلوز ریلیٹیو گھر میں, تو اس کے ساتھ وہ ہو کے انہیں بولنا نہیں سکو, ان کے پیرنٹس کو بولنا نہیں سکو, اس کے جو گھر میں کام کر لے کو تھے جو ایک عورت جو کام کر لے کو تھی ان کو شی واز شیئرنگ ہر پرابلمس, ایسا ایسا میرے ساتھ ہوا ہے ایسا ایسا بول کے, تو انہیں پمپ آیا ماں اسے ایسا نہیں ماں ایسا کرے ایسا نہیں بول کے وہ پورا دلاسا دے لے کو تھی, تو انہیں ٹوٹلی انہیں عورتان کے ساتھ میں سیف ہوں مرد بنے کے ساتھ میں سیف ہیچ نہیں ہوں کیا کرتی کہ انہوں کر کے بول کے ایسا تک ہو گیا تھا. وہ ہوتا ہے جب والد اور گھر میں پیرنٹس کلوز بات نہیں کرتے, کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ شیئر نہیں کرتے, تو
والد کا بولنا کیا چاہ رہا ہوں بولے تو والد کے ساتھ کلوز رہے بولے تو جب بیٹی والد کے ساتھ زیادہ کلوز رہ سکتی ہے بہ نسبت ان کی ماں سے ان شاء اللہ. اور اس کے بعد اور ایک ایگزامپل بولنا چاہتا ہوں کہ ہمارے دوسرے جو کنٹریز ہیں اسرائیل میں سبھی جب ایک عورت پریگننٹ ہوتی ہے تو اسے ہر چیز ہر فیسلٹی ہر چیز سے کھلا پلا کو ہر کلاسز دیتی میتھ سے لے کو ریڈل سالونگ کیا یہ ایسے پورے جو بھی کرنا چاہتی ہوں وہ سب کراتی اور یہ سمجھ کے کراتی کہ جو بھی بچہ پیٹ میں ہے اسے آلریڈی وہ نالج جو بھی انہوں کر رہی ہیں وہ سب آلریڈی آٹومیٹکلی پہنچنا بول کے. تو وہاں یہ سب کر رہی ہیں اور ہماری حالت کیا ہے یہاں پہ انشاءاللہ ہماری حالت یہاں کیا ہے انڈیا میں ہمیں گھر میں کیسا ٹریٹ کرتی ہیں جب عورت کنسیو کرتی ہیں گھر میں اس کی کیا حالت رہتی ہے اس کا کیا پریشانیاں رہتی ہیں وہ سب بھی دیکھنا پڑتا ہے اور یہ سب ہمیں بھی فیوچر میں یہ سب اڈیپٹ کرنا پڑتا ہے انشاءاللہ اس کے بعد کچھ حل نکلیں گا یا اس کے بعد ہمیں ہمارے بچے بھی اچھے سائنٹسٹ سبھی آلریڈی بن سکتے ہیں انشاءاللہ. تو اسی کے ساتھ ایک تھاٹ کے ساتھ آپ سب کو یہ بولنا چاہتا ہوں کہ والد کا بہت بڑا رول ہو سکتا ہے اگر اپنی بیٹی کی تربیت کر کو ان کا فیوچر جنریشن جو بھی ہے فیوچر جنریشن ان کے اور جو بچے سب کیسا پیدا ہوتی ہیں کیسا سوچتے کیسا سوچ رکھتی ہیں کیسا سوچتی کتنا براڈ مائنڈیڈ رہتی انشاءاللہ اس کے اوپر بہت بڑا اثر رہتا ہے. تو اسی کے ساتھ میری بات ختم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر برادر امین خان. سپریم کورٹ نے ریسنٹلی ایک اڈلٹری لا پاس کری. ایک لا تھی جس میں اڈلٹری بڑی لا پہلے کیا تھی اور بعد میں کیا ہوئی دونوں ہی بڑے بڑے عجیب سے ہیں. پہلے لا یہ کہتی تھی اے مین کین بی پنشڈ فار ہیونگ سیکشوئل ریلیشن وتھ اے میرڈ وومن وتھ آؤٹ دا کنسنٹ آف ہر ہسبینڈ. یعنی آئی ڈونٹ نو یہ کیسی سوسائٹی ہے. پرانی لا یہ کہتی تھی, نئی لا کہتی ہے کہ کوئی کچھ بھی کر لے اب اٹس اوکے. تو ان کی جو ویمنس چیئر پرسن ہے ویمنس کمیشن کی چیئر پرسن ہے سواتی مالیوال, وہ کہتی ہیں انسٹیڈ آف میکنگ جینڈر نیوٹرل اینڈ کرمنلائزنگ بوتھ ویمن اینڈ مین دے ہیو ڈی کرمنلائزڈ اٹ ٹوٹلی ایبسلیوٹلی اینٹی وومن ڈیسیشن. اب یہ بورڈ کہتا ہے ایجنڈا بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ یہ سب باتیں ہوتی ہیں لیکن گورنمنٹ کے انڈر کیا ہو رہا ہے. سو دیز آر تھنگس وچ وی نیڈ ٹو ریئلائز کہ اس کے پیچھے کیا ان کا اینگل ہے, کیوں یہ جھوٹی باتیں یہ لوگ کنٹینیوسلی کرتے ہیں. 1956 سے پہلے اس ملک میں عورتوں کے کوئی حقوق نہیں تھے. 1956 سے پہلے اس ملک میں عورتوں کے کوئی حقوق نہیں تھے اور نہ ہی یورپ میں تھے نہ ہی امریکہ میں تھے. اور 1400 چلر سال پہلے جب سے قرآن آیا اس نے عورتوں کو حقوق دیے, نہ ہی ناٹ اونلی کہ حقوق دیے بٹ ان کو رائٹس دیں, ان کو ایک رسپیکٹ دی سوسائٹی میں اور ایک بہت ہی اہم رول جو کہ بھائی نے بتایا فاطمہ خان کے بارے میں کہ ان کو ایک ان کا پرائمری ڈیوٹی یہ تھی کہ وہ اگلے جنریشن کو تیار کریں. ماں کی گود کیا ہے حدیث میں کیا آتا ہے, ماں کی گود جو ہے پہلا مدرسہ ہے بچے کا. تو وہ ماں کی گود آج آفیسز میں ہے, بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ, لیکن بیٹی پڑھانے کے بعد کیا, آفس میں جاؤ ہوم لون لو. 70% of the problems that happen in offices are not reported. Sexual harassment جو ہوتا ہے offices میں 70% report نہیں ہوتا. تو یہ جو slogan ہے یہ بہت ہی جھوٹا slogan ہے.